torfóttu zanar salam. Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Mubarak. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aijja RRI TV News or torfóttu añí arekbar házir óiyi. Aijja 14 tarík, 4 mac, 2025. Arkanor bútore military loiyóre, Mog bagi loiyóre, Rohingyare beca beci zulum goríbolla buliyóre, dhoóñr dhoóñr suro samakka navy ókkol, beingilla kiyóttor caute ikkattún ingilla Bormar búse noódda Mondu Road e gólibolla military torfóttun kucíc goródde, inor babote military loiyóre Mog bagi loi aró mattar Rohingyare zulum ottasar goríbolla buliyóre beca beci kucíc goródde, inor babote hoiyúm. Ar yar baade Mondu ziyán niki Hóñre Dhil hoóde ziyán niki zaga asé, yíanor modé beca beci ARSA dó Mog bagir dormiyanor modé mukabela óiye dé, inor babote hoiyúm. Ar yar babote kessú bidecór hóbor loiyóre onorár muúntu hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé Mog bagi loi military loi dormiyanor modé Rohingyare 2017 lótiyóre aij foijjonto 2025 salor lóti foijjonto Mog bagiye zulum goródde, inor hálotor uore Mog bagiye beca beci genocide goródde, maramari goródde, yíanolla buliyóre Rohingya koumor beca beci mal doulot ókkol hári giyé goi dé, yíanolla buliyóre Rohingyattu beca beci besára boniyóre fura zindigi gorá forer. Rohingya koumor fura fuaindór ar ingila zindigi gura fuaindór ingila sára sára fuain ókkol ar ítarattún elómor zariya nái, ar ítara cíkka gorí nofarer, ar ítara elómdar bonibállai honó rasta nái dé, yíanolla buliyóre Arkanor bútore nizor decór modé, nizor góror modé óito buli beggún fottí gór gór elómdar ókkol óito dé, yíanolla buliyóre manúcor hálot beca beci komzur gorí félaiyé. Mog bagi loiyóre, military loi miliyóre, ar 2017 lóti Borma loi Mog loi mili Rohingyare genocide gorá cúru gorí diyé. Ar yar baade aró mattar ítara nize baze gáñthi ókkol eri diyóre, military ókkol kessú Mog bagi loi surrender óiye dé asé, ar kessú Mog ókkol, Borma ókkol nizor decór modé góille goi dé ingila hátiyar gosái di di, ingila beca beci military ókkol házar házar asé. Ar kintu kiyólla hoilé ítara lorai modé ziti nofaribó dé, yíanolla buliyóre military torfóttun ingila kessú military ókkol nizor góror modé ingila háñs ókkol félai di diyóre, public boniyóre ingila ehón beca beci táker dé yó asé. Ar ingila kessú Nepalor, India, Bandorbonor, Nekkencori, Ali Odemor, Waikkongor kessú Mog ókkol Bangladecóttun wafes Bormar modé, ar ingila ziín niki public asé, military loi lorai gorí buli hoiyóre Arkanor modé manúic asé dé, inore genocide goródde yíanolla buli kessú farattú manúic ókkol, cót cót manúic ókkol beca beci moijjé dé asé. Ar ingila kessú ingila Rohingya dó kuaindó modé kessú Mog bagir gáñthi ókkol ingila beca beci dabos goríyóre ingila baner hoódde ingila yó Arkanottún uggúa báiye añárar hañsé report goijjé, kintu onorá research gorí só, kintu ítarare Rohingya dó modé kuaindó modé ziyán niki Monnofara, Buasillafara, ziyán niki ingila Dabburi cong asé, inor modé ítara manúic ókkol gólibollai honó mouka no de, ar ziín niki oinno oinno zagar modé gólibolla buliyóre yó Mog bagi ókkole manúic ókkolore gólibolla ezazot diyé hoódde ingila yó fara giyé. Ar ingila kiyólla hoilé Mog bagiye target óilde ziín niki añí fara ókkol dóijje dé asé, inor modé Mog bagiye beca beci ingila zaga inore target goijjé dé yíano zana giyé. Ar ingila beca beci ziín niki ingila Matabbor, ziba Busidongor modé Matabbor, íbar boic óiye dé asé 38 bosór, ar íbar bafor nam óiye dé Mastor Nurul Amin. Ei íbar ziba Matabbor asé, íbare dé asé aijja Mog bagiye loigiyé goi, loizaiyóre Yonco Nemrem modé loizaiyóre íbare bondi gorí raikké, íbar maa bafor hañsé telifon goríyóre dé asé maa bafore ei fuare súraibolla buliyóre 120 lak tiañ loiyóre ingila íbare ta telifon goríyóre hoó báiye dé yíano zana giyé. Ar ingila ziba niki ingila, ar ingila ziyán niki ingila Zeidong asé, Zeidongor modé kessú Mog loiyóre, ar kessú ingila Mogor maiyafuaindóre, Mog bagi tin zone uggúa Mogor maiyafuare beca-beci rep zulum goijjé, ar ítara Mog ókkol iíne ziín niki íngila Mog bagi asé, iínor hélaf goríyoré dhoóñr dhoóñr midiyar modé intarviu diyédde, Mog bagi añára nosái, añárar maiyafuaindóre rep ottisar gorér, loizai loizai mari féler, ar añára ítarar honó larái nosái buli hoiyóre, añára Mog bagi nosái, añárare militari hókumot accíl de íngila añárar nizor koumoré honódin íngila rep ottisar nogoré, aijja Mog bagi terrorist Arkanor bútore góliyoré, añárar Mogor maiyafuaindóre rep ottisar gorá, íngila Mog bagi hóde iíne cúru gorá diyé de yíano, añára duniyattún añárar zibá niki Htwe Min Naing asé, íbattú bisar sai, zodi añárar e bisar yían zodi bisar gorí nodói tákile, añára sokto mabala gorim buli hoiyóre, kessú Mog ókkole íngila horotal ókkolot lami giyé de Bormar modé íngila yó dahá giyé. Ar zingila niki aró ekkán íngila ARSA dua Mog bagi dormiyanor modé ARSA loiyóre íngila Mog bagiré beca-beci hámla goijjé, kintu hámlar modé duizon foijjonto Mog bagiré maijjé, ar íngila kessú íngila Bormar thiañ 100 lak thiañr foijjonto suro saman sisbis ókkol íngila Mogottún beca-beci faiyé, kintu ar íngila zidún niki Mog ókkol aiccé íngila ARSA beci aiccé de yíanolla buliyóre, ar íngila Mog ókkol dáiye gorí hoódde íngila uggúa báiye, añáráre ziyán niki íngila uggúa báiyor namman nodóri, aññí onoráre íba uggúa kempor manúic, bái íba Wafes Arkanor modé mujahid giyé de íntun bái báiye añárar hañsé riport goijjé de yíano zana giyé. Kintu kiyólla hoilé íngila ARSA torfóttu yó beca-beci Mog bagi loiyóre íngila larái goríbolla buliyóre ARSA torfóttun beca-beci kucíc gorér hoódde yíano zana giyé. Aró íngila ARSA torfóttun beca-beci Arkanor modé góliyóre Mog bagi loi beca-beci íngila larái goríbolla ítarar torfóttu yó beca-beci íngila kucíc gorér de yíano zana giyé. Ar íngila kiyólla buli hoilé nizor, ar íngila kessú Bangladecór modé rifuzi, íngila Bangladecór modé rifuzi ók, ar íngila geramot ók, íngila Israilor ziín niki íngila jiníc fottor ókkol beca-beci íngila kessú kumpani ókkole banadde asé, ar kessú íngila besa kina gorédde, códori gorédde, íinoré Bangladecór hókumotor torfóttun talac goríyoré, ziín niki Israilor sisbis ókkol toiyari gorér, íinoré furafur dóriyoré ekcon loibó buli hoiyóre, Bangladecór fulicor hotá hoibár ezazot asé de Mahmudul Hasan hoódde íbaye íngila duniyar midiyaré intarviu diyé de íntun zana giyé, aró íngila ítara sisbis ókkol faadde ói tákile duanadare, ar ítararé sokto mabala loibó buli hoiyóre, ar íngila ekcon loibó hoiyóre íngila fulicor torfóttu sek gorér, ar íngila fottí zaga zaga íngila fulicor torfóttun íngila ziín niki Amerikanor ziín niki sisbis ókkol asé de asé, Amerikan loiyóre íngila sisbis ham nogoríbolla, bizines nogoríbolla buliyóre Bangladecór hókumotor torfóttu gucona goijjé de, ér bútore aijja develop gorí diyé, kintu Amerikanor ziín niki ham ókkol asé, Bangladecór bizines ziín asé, iínoré estop dibolla, bondo goríbolla buliyóre yó, kiyólla buli hoilé Amerikan hoódde yían ekkán bituana dec de yíanolla buliyóre, Amerikane bol diyóre Israiloré, Folostinor uddé Gazar manúic musolmanoré beca-beci nizzaton goijjé de, mara dara gorér de, yíanoré larái bondo nogorér de yíanolla buli añára Amerikanoré yó nosái, Israilor ziín niki íngila kumpani ókkol asé de asé, ítarar bizines iínoré añárar torfóttun beca-beci nofrot gorí, inkar gorí, en hoiyóre asé Bangladec ítararé zuab der de íntun zana giyé. Ar zibá niki íngila Amerikanor uggúa beca-beci dhoóñr uggúa injiniyar, ar íbar torfóttu ziín niki laráir suro saman ókkol toiyari gorí, pilin ókkol toiyari gorí, sisbis ókkol toiyari gorí de íngila uggúa zibá niki íngila injiniyar, íba de asé íngila Bangladecór modé, ar ziín niki Folostinor modé, de Gazar modé, ziín musolmanor ziín niki Israile ziín niki hámla gorér de asé, iínoré beca-beci tar torfóttun añára larái nosái, añára íngila musolmanor ódode íngila larái bondo goríbolla buliyóre Amerikanor Donald Trumpor hañsé dorhás goijjé de, ér bútore íba Twitter account or modé lekké de íntun zana giyé. Kiyólla hoilé beca-beci íba uggúa dhoóñr uggúa injiniyar de yíanolla buliyóre íbar torfóttun, ar íba óiye de Google or uggúa Prime Minister, Google or uggúa kumpani zimma hísafe adai goré de yíano zana giyé. Aró íngila beca-beci ziín niki Folostinot uddú ar íngila Gazar modé ziín niki mabala ókkol ódde asé, iínoré joldittú joldi ruka foribó. Ar yar baade ziín niki íngila Israilor uddú ar Yomone beca-beci hámla goijjé aziya, Yomonor torfóttun beca beci héngilla Israilor ziyán niki airport asé, airportor modé 120án tren gari ókkol fúçai diyé, ar héngilla 30án foijjonto héngilla larar filin ókkol fúçai diyé hoódde yíano zana giyé. Ar héngilla Israilor pablik ókkole zibá niki ducmon Netanyahu zibá asé, ibálla yóre protest goré, dimand goré, añára zibá Netanyahu zibá asé, íte musolmanor holla hoiya, ar ítare joldittú joldi añára nosai, kiyólla añára larái nosai, añára cánti sai, añára zodi íte larái gorédde no, añára ziín niki Israilor pablik asé, inor uore bodda ekkán jenosaid enjam óibo de yíanolla buli íte pablikor uzu nosai baade íte larái ibá estart gorá diyé de, cúru gorá diyé de yíanolla musolman íte duniyaittú fúrai félaibolla kucíc gorédde yíanolla buli añárar torfóttun ibáre ginái gorí buli hoiyóre kessú Israilor pablik ókkole hoódde yíano zana giyé. Ar héngilla beca beci zibá niki UNHCR zibá niki ICC r Karim Khan asé, ibár torfóttun héngilla beca beci zibá niki Bormar hókumot Min Aung Hlaing ore ICC r Argentina court ot joldittú joldi dóri óri ar héngilla sáza diya foribó, ar héngilla wafes Arkanor bútore Mog bagire dua ar military re joldittú joldi sáza diya foribó, ar héngilla Arkanor bútore larái tíya gorá foribó. Zodi no tíya gorá dói tákile ítaralla zengilla action lowa fore, héngilla zibá niki ICC zimmadar Karim Khan asé, ibár torfóttun furafur action loibo hoiyé de yíano zana giyé. Aró zibá niki héngilla UNHCR or zibá niki héngilla UN or nomaindar hotá hoibar ezazot asé de kemor bútore visit goijjé de ibár torfóttun zibá niki asé, ibá héngilla UNHCR loiyóre miliyóre Bangladecor refugee kemor modé háiddo gorá ókkol foóñsaibolla buli, malfotro dibolla buliyóre Bangladecor hókumotore héngilla hoiyé de yíantu zana giyé. Aró héngilla OIC r member ókkole beca beci héngilla Falastinor mabalare hál goríbolla buliyóre Amerikanore ginái goijjé, ar beca beci héngilla Amerikan loiyóre honó boitók, honó miting no goríbolla buliyóre OIC r member ókkole héngilla beca beci tare dorhas goijjé. Ar héngilla ziín niki Kanadar Prime Minister ye héngilla zuab diyé de, kintu Amerikanore beca beci héngilla Falastinor manúic ókkolore mari félaibolla buliyóre Israilore ziín bol de, inor modé añára beca beci naraz óiyi buli hoiyóre héngilla Kanadar Prime Minister torfóttun hoódde yíano zana giyé. Kiyólla hoilé ziín niki héngilla musolman fúrai féle, ar héngilla Bangladecor modé yó beca beci hórtal gorédde duniyaiye zani faijjé, ar héngilla beca beci Talibanor fous ókkol beca beci héngilla Iranor modé aziya raitor 11ta bade 20,000 fous ókkol Iranor modé foóñsibo hoódde yíano zana giyé. Hámaha, incáalla dua goró, Israilor fous ókkolore beca beci mariyóre fota goríbo hoódde yíano kessú musolman dec asé de ítara beca beci kucíc gorér. Héngilla Amerikanor de Iranor torfóttun, Yomonor torfóttun maribálla buliyóre, sairó dhákottú berai maribálla buliyóre, héngilla ítarar torfóttu action lor kucíc gorér de yíano zana giyé. Báiyain, dua goró, añárar Rohingyar hóbor saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar hóbor saito mone óile YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore follow goríba.